Syalom, mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre, Mamre GBKP Cisalak, bage pe man bandu kam kerina Mamre i japa pe kam ringan. I bas minggu enda meriah ukurta ras ngataken bujur kita man Tuhan. IberekenNa denga kesempaten man banta ikut kita muat bagin i bas PA Mamre i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami sebagai renungen si jadi bahan PA Mamre enda, mari lebe sipesikap ukurta mindo gegeh kita man Tuhan, gelah arah gegeh si iberekenNa e erpengangkan kita i bas makeken sura-sura Dibata. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Pengarak-ngarakndu i bas geluh kami, si erbahanca datken kami kemalemen ate ras keriahen ukur nggeluh i adep-adepenndu. Bahan maka i bas kami makeken kesempaten guna ikut muat bagin i bas PA Mamre enda. Ban kerina Mamrendu Tuhan, lako banci tambah semangat, tambah pengangkanna kerna kebenaren Kata Dibata, si jadi gelemen nggeluh i tengah-tengah doni enda. Pesikap Kam kami kerina Tuhan, i bas Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab 2 Samuel pasal 12, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 15. Kata enda iogeken kami man banta bagenda nina, Daud ngakuken dosana dingen erkadiola ibahan Nabi Natan. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud, lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta. Sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina, sedang kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si itukurna. Ipiarana anak biri-biri e, ipebelin-belinna ras anakna i bas rumahna. Iberena man alu nakanna jine, ipelepasna minem tare cangkirna, iangkipna i bas ampunna. Anak biri-biri e enggo bali ibahanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai. Kalak bayak e la atena sada pe asuh-asuhenna ipotong man bengkau temuena e. E maka itangkapna biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temuena. Megi si e seh kal rawana Daud man kalak bayak e, maka nina, 'Ersumpah aku i bas gelar Tuhan si nggeluh, maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e, harus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna.' Kam kap e," nina Natan man Daud, "janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulahi kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajan ras kerina ndeharana. Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe lenga bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si e. Engkai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibunuhndu Uria i peperangen, ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari ibuatndu ka ndeharana. Erkiteken si e, i bas tiap tingkat kesusurenndu tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh, sebab ihinandu Aku janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu si rehna i bas keluargandu nari. I lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu jenari Kubereken man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me enda jadi i bas siang wari, gelah kerina kalak Israel ngidahsa." "Enggo aku erdosa man Tuhan," nina Daud. Nina Natan njabapsa, "Tuhan enggo ngampuni kam. La kam mate. Tapi erkiteken arah perbahanenndu enggo kam megombang man Tuhan. Mate me anakndu si mbaru tubuh e." Kenca bage mulih Natan ku rumahna. Cibarendam Kata Dibata si jadi pengogenta i bas PA Mamre i bas minggu enda. Salam sehat Mamre, salam tangguh i bas Tuhan. I bas Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man bandu kerina, seh maka si jadi tema i bas minggu enda e mekapen, ikut njaga kiniraturen nggeluh. Berarti arahan tema enda nuduhkenca bahwa lit je peran serta Mamre lako banci njaga kiniraturen nggeluh e terjadi. Saja ngenca, sope denga enda terwujud rikutken arahan tema bage pe teks si jadi renungenta enda, tentuna adi si nende Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, i je ituriken e mekapen Daud ngakuken dosana dingen erkadiola ibahan Nabi Natan. Sope denga kita enda ngenen, engkai makana ia ipersingeti Nabi Natan? Tentu lit sada hal perbahanenna si melanggar aturen nggeluh selaku pemimpin, selaku raja nandangi kalak Israel ras Juda. Kai kin salah dosa ntah pe si ilanggar Daud enda? Tentuna sinen lebe, flashback kita lebe arah kata enda. I bas pasal 11 tentuna melala je ituriken, ya. Perjelas lako banci enda sieteh bentuk-bentuk kejahaten si ilakoken Daud. Daud selaku raja nandangi kalak Israel, dia sudah melanggar aturen si iaturken Dibata. Adi gargari kal terbagesen kerna turi-turin kejahaten dosa Daud di hadapan Tuhan, seh maka banci ikataken tingkat kejahatan Daud ini sangat luar biasa. Enda enggo seh kal erbahanca kegeluhenna meluat i hadapan Tuhan. Kai kin enda garis besarna lebe kejahaten enda? Terlebe-lebe enda kejahatenna nandangi Uria, panglimana. Si pertama lebe siidah uga ia memperlakuken ndehara Uria, Betseba. Ngena atena Betseba. Dia melakukan mengikuti kerincuhen dagingna, lako banci mbereken kesenangen man bana arah ndehara kalak. E lebe sada deh ndulana bo payo e. E lebe sada enggo curna gelar Dibata. Si peduaken, i bas ia memenuhi hasrat keinginenna, lako banci enda mbuat Betseba i bas Uria nari, tentuna ia betul-betul sudah dikendalikan oleh Iblis si ngkuasai geluhna. E maka si ilakokenna e mekapen niat-niat jahat, tipu-tipu si lit i bas ukurna ipesehna guna nehi kesenangen dagingna. E maka uga maka banci enda Betseba dia miliki sada strategi si ipakekenna rikutken jabaten Uria sebagai panglima perang i bas kerajanna. Isuruhna me enda erperang, lako banci enda ngelawan bangsa Amon. Tentuna i bas peperangen, singkat cerita daripada dosa Daud adalah Uria gugur. I bas matena Uria enda tentuna Betseba statusna sebagai janda. I bas paksa enda, i bas status si bagenda rupana me seolah-olah Daud tampil sebagai pahlawan nandangi Betseba, guna nutupi perbahanenna si la payo e, iempoina me si Betseba. Seh maka motivasina nina enda ikataken i tengah-tengah kerajaan, bentuk kepedulianna menolong seorang yang tidak memiliki suami bagi Betseba enda ndai. Sebab adi la enda iempoi Daud Betseba, seorang janda i bas paksa e, dia akan status kegeluhenna jadi nomor dua i bas status kegeluhen i bas masyarakat. Janah si peduaken, pendahinna enda, ia kembali ntah pe ijadiken jadi budak. I bas ia iempoi ntah pe Betseba iempoi Daud, berarti enda Daud menolong status sosial daripada Betseba. Em si kin enda idramatisir oleh Daud. Padahal dari awal sampai akhirna enda, skenario di balik layar ngaturken si enda kerinana adalah Daud. Tapi di mata orang banyak mungkin gelarna merim. Tapi i lebe-lebe Dibata, kerina perbahanenna enda curna gelar Dibata, melanggar aturan sebagai pemimpin nandangi bangsa enda. Erkiteken si e me, tentuna erpalasken kesalahen ntah pe dosa si ilakoken Daud i lebe-lebe Dibata, Dibata nuruh Nabi Natan lako banci mpersingeti Daud, gelah banci enda kai pe si ilakokenna jangan terus dia lakukan. Tapi harus diingatkan, dikendalikan pikiran ras pe kegeluhenna, gelah ula sempat arah kekuasaan yang dia miliki, dia melakukan hal-hal yang tidak baik lagi di hadapan Tuhan. Nabi Natan tampil sebagai wakil Dibata, mpersingeti Daud enda. Kai si ipersingeti Nabi Natan man Daud enda? Salah sada emkapen bentuk uga Dibata erkeleng ate man Daud, gelah ula lalap ia ngelakoken perbahanen si kin enda ndai ncurnaken gelar Dibata. Persinget si ibereken Natan enda ndai emkapen iberekenna sada gambaren. Gambaren enda nina emkapen lit dua dilaki. Sada bayak kadena pe la kurang, sada nari ka musil, tapi memiliki sada kal ngenca asuh-asuhenna. Intinya dari kai si iceritaken Natan enda, seh maka timbul gejolak Daud megiken cerita Natan tersebut, bahwa kalak bayak e, "Ersumpah aku demi gelar Tuhan, wajib dihukum mati," nina. Tapi erkiteken i bas ia geram, Daud geram mendengar cerita Natan tersebut, Natan langsung mengambil peluang e, "Kam kap e. Si maksudken i bas cerita e kam, Daud." I bas Natan ngatakensa bahwa e adalah oknumnya yang begitu keji itu adalah Daud sendiri. Seh maka Natan i jenda turikenna, "Kam enggo enda ipulahi Tuhan. I bas kai si kin enda terjadi i bas kegeluhenndu nari, ipulahi Dibata kam i bas Saul nari, iangkatna kam jadi raja Israel. La kin nge keleng ate Dibata e kam? La hanya e ngenca, enggo ibereken Dibata man bandu kerina. Ntah pe kai si iperlukenndu, si ibutuhkenndu, baik secara pribadindu bage pe i bas tanggung jawabndu selaku raja man bangsa Israel, Tuhan sudah penuhi. Tapi kai si ilakokenndu? Engkai maka kam la ngergaken perentah Dibata?" Tegoran Natan adalah tegoran si iberekenna man Daud enda betul-betul enda, ibaratna enda langsung to the point. Kai maksudna enda? Gelahna Daud sadar akan apa yang terjadi di dalam hidupnya. Kesadaran enda me erbahanca Daud ngaku man Tuhan bahwa ikatakenna, "Erkiteken si e, aku enggo erdosa man Dibata." Tapi amin pe i bas ia ngakuken dosana man Dibata, tentuna Natan i jenda mbereken sada berita man Daud, emkapen, "Ialemi Dibata dosandu janah kam la mate. Tapi keadilan Tuhan tetap lit iberekenNa man bandu." Seh maka keadilen Dibata enda la banci lang harus ialokenndu. Pengampunan Tuhan berikan kepada Daud, ras pe pertanggungjawaben Daud nandangi kai si ibahanna ndai harus ka nge enda alokenna ulih perbahanenna e. Kai si ikataken Natan i jenda emkapen nina, "La banci lang, tiap kesusurenndu pagi lit mate ibunuh." E akibat daripada perbahanenndu e. Si peduaken nina, "La banci lang enda kesusahen reh man bandu i bas keluargandu nari. Ras selanjutna, anakndu si mbaru tubuh e pe harus mate. Em ulih perbahanenndu ndai," nina Natan man Daud. Jadi i jenda teridah man bandu kam kerina Mamre, betul-betul memang Natan si ipakeken Dibata lako banci mengingatkan kesalahan daripada Daud. I jenda memang betul-betul membutuhkan keberanian, membutuhkan motivasi i bas ia mengingatkan Daud e. Janah betul-betul enda iimanina ras iergakenna bahwa ia isuruh Dibata menegor kesalahen daripada Daud. I bas Daud erkadiola labo erkiteken kehebatan Natan, tapi Tuhan bekerja melalui orang yang mau menegor dan berbicara untuk menegor kesalahan orang lain. Arah temanta enda tentuna man bandu kam kerina Mamre, uga enda kam selaku Mamre. Lako banci ikut njaga kiniraturen nggeluh. Adi erpalasken bahanta enda, Daud sudah terjerumus erbahanca nggeluh lanai ratur. Tapi kam sebagai Mamre uga. Sebagai Mamre pe tentuna enda, melala potensi si lit i bas kam, melala ka peluang si lit i bas kegeluhenndu Mamre erbahanca kam ikut dalam melakuken si la payo i adep-adepen Tuhan. Tapi arah kata enda iingetken man bandu kerina. Bicara lit idahndu, bicara lit begindu, bicara lit enda di depan matandu, ketidakadilan, kinilaraturen. Uga kam banci tampil i je? Apakah kam enda memihak ku bas ketidakadilan? Atau kam enda rikutken kata enda enggo aloken kam, kam harus melawan para penindas si erbahanca ketidakadilan terjadi i je? Harusna min kita harus membela keadilan ras pe melawan penindas kegeluhen si erbahanca la ratur i je. La lit istilahna aku netral, tapi jelas ngatakensa, adi lit kenca kinilaraturen nggeluh i bas doni enda, i bas sekelewetta, Mamre tampil sebagai orang yang dipercayakan oleh Tuhan menunjukkan kebenaran yang sesungguhnya. I ja lit si la payo, Mamre tampil untuk menunjukkan yang benar. Gelah ula lit kesempatan ngelakoken si la payo e bagi Daud ndai. E maka erpalasken kata Dibata enda, lit dua penungkunenna. Nina, rikutken bahan oratenta, uga nge cara Nabi Natan mereken persinget man Raja Daud, diskusiken. Erpalasken penungkunen si nomor sada enda, uga nge enda menurut oratenta enda cara Nabi Natan nina. Adi ndai ikatakenna isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud, lawes Natan ndahi Daud, janah nina. Adi sinen enda arah oratenta enda terlalu to the point me bage. Tentuna lit nge enda teknik si imiliki Nabi Natan untuk menegor Daud. Labo banci mis jumpai kalak si ersalah e, nina bagena-bagena, la ka bo bage. Untuk menegur orang yang bersalah, Tuhan mengasih hikmat kepada orang yang Dia suruh. Apakah e ngenen situasi kegeluhen si man tegoren e? Situasi e sangat menentukan untuk menegur orang yang bersalah. Natan mengerti akan hal yang demikian. Seh maka pengakuan timbul dari diri Daud. Erbahanca kalak ngaku ia salah labo gampang. E maka man bandu Mamre, uga maka si la payo e terbongkar ras nggit ia berbalik kepada Tuhan, nen selahna, nen carana bagi Nabi Natan ndai. Semangat kita lako banci ngelakoken si enda. Penungkunen si nomor dua, emkapen, kai saja nge si ietehndu kerna Ombudsman sebagai lembaga pengawas pelayanan publik? Tentuna i jenda kita ibabai pemahamenta emkapen sada kegiaten si kin tujunna emkapen guna memenuhi kebutuhen pelayanan sesuai ras peraturan perundang-undangen man kerina warga negara. E lebe mungkin secara garis besar. Ras kai-kai saja si menjadi hakta sebagai warga negara berkaitan ras pelayanan publik. Hakta i jenda erpalasken kata enda, si pertama lebe si la banci lang lit bas kita emkapen sada, harus mengetahui kebenaran isi standar pelayanan e. La banci kita masa bodoh. I bas kita meteh standar kebenaran pelayanan e, tentu kita tahu mana yang benar, mana yang tidak. Tapi adi la sieteh, tentuna kita ikut dan mungkin kita korban daripada ketidakadilan i bas kegeluhenta. E makana perlu kepeken sebagai warga negara kita mengerti, mengetahui kebenaran standar pelayanan si isehken ntah pe iberlakuken i bas negaranta enda. Si peduaken, adi enggo sieteh e, ternyata hakta si peduaken si la banci la silakoken emkapen. Kita harus ikut mengawasi pelaksanaan standar pelayanan e. Ya, artina i jenda kita harus mengetahui. Si peduaken kita harus ikut mengawasi. Alu litna hal si bagenda me, Makana kedungenna Mamre jadi warga negara e, hakna ipakekenna, ras pe arah hak ipakekenna enda ndai, tentuna ia enggo ertanggung jawab dingen ikut njaga kiniraturen nggeluh i tengah-tengah gereja bage pe negaranta enda. Enda me ia sebagai renungen i bas bahan PA Mamre i bas minggu enda. Selamat er-PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, bekas pengarak-ngarak si ibereken Kam man kami. Banci kami kerina, banci Mamrendu atan ikut i bas PA Mamre i bas minggu enda. Pasu-pasu katandu e Tuhan, gelah banci jadi sada hal si ilakoken Mamre i tengah-tengah kegeluhenna, lako banci membela kebenaren, seh maka keadilen ditegakken ras kiniraturen nggeluh terjadi i bas gereja bage pe negara kami enda. Enda me pengarapen kami i bas Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amen.